No. Ya Allah, anginnya. Ini beneran guys, angin kencang. Enggak ada yang ngorak-ngorak. Ya. Barbel. Tahu barbel enggak? Baru beli. Enggak. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Chester Ngapa. Sekarang kita camping lagi bersama nenek, sama istri, sama dua bocil ini. Nah, dan kakek, tapi kakek nanti nyusul. Jadi kemarin udah camping di dua tempat, tapi belum niat banget bikin video. Ini baru niat badan. Soalnya kesel banget. Ini tadi setup tenda juga lumayan lama ini, sama kakek 2 orang. Iya, soalnya flysheet juga ukurannya pas-pasan. Sebenarnya tadi mau bawa tenda terpal, tapi nggak jadi. Kirain mau hujan, harus cepat-cepat, ya udah bawa tenda ini aja 2. Dereng ngapak ya. Alah, ngapak yang pada orang ngerti. Bagaimana komentarnya? Like. Halo gitu. Halo gitu. Nah, ini lokasi camping kita. Ini terdengar baru adzan Isya. Nah,
Ini saya bawa motor tapi dibikin ada atapnya. Nah, enggak terlalu kelihatan ya. Nah, ini mau ambil rak. Lah ini harga murce tapi berguna segala hal. Oke, dicokel oke. Nah, ini talenan juga bisa buat meja bikinan sendiri. Nah, ini sebenarnya ini gerobokan sayur ini, tapi bisa ini buat camping sebenarnya. Ya model-model sendiri sama kakek bikinnya. Udah kosong semua. Ini bekas jualan tadi ini. Alhamdulillah. Tinggal sedikit. Oh, ini kertas minyak. Pendelnya malah kiri. Begini kira-kira bentuknya tuh. Ini pakai plastik. Nih, nah, nih. Up meja aja sih, kayak gue baik, kena gue meja kok. Sih baik, lah. Keri, namanya juga meja murce. Aslinya bukan meja, tapi di. Nah, orang meleot lah, staying lah, bilang. Oh iya bisa. Loh. Wih, wis iki masang wong ora trep. Harusnya di keplak-keplak. Nah. Mantap. Senggol dong. Ada mana? Maulana. Oh, Maulana. Maulana nggak kelihatan tuh bukannya. Oh, nggak kelihatan. Siapa ini? Siapa? Siapa? Siapa itu? Aku. Siapa itu? Alta. Ini siapa? Lita. Sekarang anginnya kencang banget. Aduh buana. Aduh buana. Terus apa lagi? Kamu baru bangun tidur ya? Aduh buana. Aduh buana. Aduh buana. Habis batang. Tuh makan tuh. Di sini sih. No. Sana aja sana. Pinjem apa sih? Tuh makan apa tuh? Tuh lagi beres-beres. Persiapan mau masak mendoan. Masak mendoan. Ya ngisor mbok, dhuwur go wadah sing mateng, ngisor mentah. Awas nggak kelihatan. Ini apa sih? Kayak hotel. Apa sih ya? Nengkok kae tumplek lah. Ora trep boleh masang. Maulana udah di kamar kayaknya. Wah, banyak pangan. Lepas nenek dulu kalau mau makan.
Ekot-ekot tuh. Dapat simple. Sini apanya tak sini? Ini tinggal kacamata. Coba dimatiin itu, di stop. Ya. Masukkan air secukupnya. Aduk-aduk, diudak-udak secukupnya lagi. Dikit-dikit. Aduk-aduk. Ini tutorial bikin mendoan. Nah, tuh. Khas Banyumas. Khas. Dikit-dikit buka enceran. Di sini dingin, cocoknya kayak gini. Camping, bikin mendoan. Ini bakwan Ya, nanti itu. mau bikin bakwan. Ini Pada Sabtu itu camping ya. Yang namanya mendoan itu tempe dibuntel pakai glepung. Ini terigu. Terigu. Terigu ya dikasih campur-campur tepungnya. Cuma kalau cuma terigu itu nanti lembut. Jangan. Apa ya kue? Orang anu paus Miki. Apa? Sini apanya? Enggak, kan lagi ini dipakai ini. Ini yang satu ini asisten. Nah, ini. Nah, enggak. Oh, enggak kayak gituin beda angin lah. Baik kurang asin daripada keasinan. Ini adonan molen, nanti mau bikin molen itu udah bawa pisang. Belum dibikin. Ini dulu aja udah lapar. Anginnya kencang banget ya. Hindi, apa sih? Lo kepriwe sih? Truk na. Tegen na kuli ngerekam. Awas ki guling-guling. Sekali itu nih kita. Wong kompore cilik banget. Gedean teflone. Harusnya nggak kompor rumah. Kompor yang hijian maksudnya. Asli temen. Mimpet malah. Mana botol kecap ya. Ya Allah pakai kayak mebur kayaknya. Kayak sih karena orang pantang kayak. Wih. No. Ya Allah anginnya. Ini beneran guys, angin kencang. Enggak ada yang ngorak-ngorak. Itu sampai kebuka. Mana sepatu? Mau. Kamu ambilin itu dah. Apa tuh? Wis kayak gelasnya disit kumbai kayak kocak disit. No, nggak boleh. Nggak, cari apa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Wow, Astagfirullah, burung. Ini saya tahuan sih. Ya mengkowong ki nembe dekaplaki genine iki kan lembut. No. Itu diambilin nah lampunya lah disebut mai dikit tetesan. Dul. Tuh ya. Sip enggak?
Sip nggak? Marahin. Sip harus. Kalau nggak sip pulang. Jadi bakul mendua. Awas, Awas, Nak, panas, Nak. Panas. Panas, awas. Awas. Menduan. Kowe domong ibu gue lah, gue. No. Awas. No. Munduran situ, mundur. Mejeger meneng ba. Ini wajahnya kecil, cuma isi 3. Ini dijamin anti tumpah, mergane ana sing nyekeli. Lho bahaya. Gile wong ora. Medang. Lho kuwi apa gue? Ini gue kemprenya apa gue? Minyak apa gue? Mesti minyak mau minyak sing ibu ruang. Jangan sabar. Gue dicekel gue ya wong. Motor mbok tuh sih. Udan apa? Kemarin banjir ke Malang, guys, itu. Gemuruh suaranya. Kiye gemuruh kiye. Ayo pulang. Ayo. Enggak pulang. Gue, Pulangnya gue. besok. Ya hilang gemuruh Iya. Asalnya mau bengi, iki jam 2 wengi gemuruh. Tahu. Pas banjir lumpur. Oh kan bawah anak kali. Ampun. Jadi pas saya dodol itu banyak yang bilang katanya suara gemuruh seru nengali sampai pada bangun. Ternyata itu kalinya itu pada banjir ya. Tapi kita di sana itu enggak ya. Kamu ya merem nggak tahu. Yang enggak lah orang Terus kali kan nek. kamu itu bayi nggak tahu apa-apa. Kurang panas sih banget lah. Lagi Orang- jadi gemuruh, lagi gemuruh weh Kan tepat. lah, gedenya sih gede ya. Tuh kan sebelah kali anu kayaknya angin deh. Angin Iya kencang. miki sing moni, disipet ampleng priwe sih kena lagi ngomong iya sing moni kok. Kakaknya kayaknya bakul sega goreng. Ada gemuruh. Enak kurang Gemuruh panas. ini. Ini gemuruh gurih. Pada matang-matang guys. Terus suaranya kayak Ya ini gemuruh ini. Pada tinggal-tinggal golek gemuruh apa kok jebule anu komporemu. Awas panas. Soalnya suaranya kan mirip banget banjir lumpur. di sini enggak. Itu Iya. kenapa sih ada yang banyak banjir? Kalau kompornya endorse ya, Pak. Kompor endor. Kenapa banyak yang banjir? Terus orang endorse. Untuk menawa di Lima. Nih, kompornya bagus banget, Kompor suaranya gemuruh. bagus gemuruh. Kayak banjir lumpur, suaranya gemuruh banget. Hah? Bilang kan? Sama ini tapi nyemplungannya kurang panas. Dari apa? Ini kan dari Nyemplungan Hike kurang and panas. run. Ganu Jadi, di kayak endorse. gini, harusnya panas. Alhamdulillah Holy endorse. Ya mbok menawa kalau sudah monetisasi dikasih lagi. Osna, nanti kamu itu. Mas panas nih, ayo Tuh, kita pelatikan tuh. jalan maling mateng. Siapa yang mau? Kalau kalian mau beli, enak ya kamera. Kalau kalian mau beli kompor yang fire maple genine itu gemlendeng gede neng aligin. Kayak banjir lumpur. Iya tuh. Ada ketena. Ini nggak bawa serok, Basah kata. nggak usah pakai serok-serokan ya. Pakai serok-serokan. Harganya Takeryuto. Ya lumayan mahal tapi kualitas sip.